Oh, puilano khulumbai kha, khapangni takhuk tei bukhuksong, norok nugwi mankha na je tini ani bagwi je video swnamwi hamya hamya ani mungwi sawi je viral khai tongmani norok nugwi tongkha na je norok tini ni salo. Abono twiwi ang o video no nugwi belai kheno tongwi manjakliya, tai ano kwbangma borok no ano o video no nugwi bui share khlai baikha, tai ano sahor baikha, call bo khai sahorkha. Tamo abo je ani mungwi je ani mung twi tabuk je video khlai tongmani, je ang 2000 rang rok khoroksa bwrwini yago ang segwi khogwi nao rok hwnwi samani, abo bwswk jora twi kubui rok hwnwi bui abono swngwi tongbaimani bisingtwi ang khapangni takhuk tei bukhuksong oborokno ang nugwi tongwi manjakliya. Tini ang je ani mungwi je omo hai khe kok tatal silchajagwi tongmani, obono ang haino siring siring khe achugwi tongwi manliya. Belai kheno tungphlai phaikha khapangni takhuk tei bukhuksong. Nakardi, ani kok samani chaya tongkha, ang belai kheno tension nangkha. Tai o video no nugwi belai kheno ani bwkha khamwi thangkha je ang aswk khe tension kakha je ani mungwi aswk khe hamya khe kok silchai sakha bwrwi. Abo kuno sanani moton liya. Hinkhe ang tabuk norokno je sawano kubui tamo tatal tamo asol bisai norokno subai sukrubui sai khwnarwano. Je tabuk bwrwi norok to nugwi mankha na je ani mungwi je video viral wngwi tongmani norok ang kha khai norok sawi mankha na. A bwrwi tabuk tamo sawi tong, tamo hwnwi sawi tong, ang je bini thani 2000 rang tongmani bini bag ni ang khogwi nakha, ang segwi nakha, ang bono buwi rohorkha. Omo hai rok wngwi tongo je ang tabuk bini yakni rang khogwi nao ba bini bag ni rang segwi nao. Abo hai rok hwnkhe tabuk tei kaisa khapangni takhuk tei bukhuksong. Bo ani nogo phaimani 16 tarigo phaio. 16 August o phaio, 16 August o phaimani ba ani nogo phaina hwnwi bo phaiya. Tai a jagao bo video o tamo hwnwi sakha je a jagao ani nogo direct phaina hwnwi Khowaini, ani nogo direct phainani ang Khumulwng jora bono naharo hwnwi sao. Abo pura totally fake. Bo ani nogo phaina hwnwi se phaiya. Bo bini baisongni nogo Khumulwngo bini baisong tongo. A jagao bo beraina phaimani tai bo ano call khai sahorkha. Ang Khumulwngo phaijak, kisa malai laiya ba phaidi hwnwi ano rihinkha. Hinkhe ang sakha, a dino, obo puilani kok do, khapangni takhuk tei bukhuksong. 16 tarikni, ang bono 16 tarikgo nogo twi phaio, 16 tarikni gothonano ang kok sawi tongo je aphuruni kokno. Bo ano sahorkha je, ang phai tongo, ang Khumulwngo se tabuk, ani baisongni nogo beraina phaijak, nwng ang bai phaiwi malai phaidi hwnwi sao. Hinkhe ang bo do, ang to Khumulwng bai bisi bo chariya. Highest hwnkhe 30 ba 40 minute nokni lama wngani Khumulwng bai sini obo. Hinkhe do phaiyano nwng nogo tongsokdi, nwng nini baisongni nogo tongdi, pai aro tongmani bisingtwi ani para rogo bo nono berai rwi phunuk phaiyano ba ani nogo bo twi phaiyano hwnwi ang tubui phaikha. Hinkhe bono ang aphuru khe bono tei kaisa ang nono a jaga kok tongkho khapangni takhuk tei bukhuksong je bo aphuru ano sikla hwnwi sao. Sikla hwnwi sao plus bo ano bini bwsa kwrwi. Totally bo sikla hwnwi sao. Hinkhe sikla sa hwnwi samani bisingtwi ang to bono naharkha. Naharwi paiwi bono ang nogo tongmani pore ang bono thik khe bini cheharano naisigwi je bini sorino naisigwi bo bwsa masani buma hai bono nukha. Hinkhe ang bono bar bar sakha je bar bar samani bisingtwi bo gosiya, bo siklano hwnwi tongo, kaijakya, bwsa kwrwi hwnwi sai tongo je Nisa Debbarmano. Norok nugwi mankha na je Nisa, bini mung khe to Nisa Debbarma, hinkhe bo ano sawi tongo ta, kaijakya siklano, sikla twtwi ang sikla se tamni ang kaijagwi tongnani hwnwi bo ano bar bar sai tongo, je ang bo bono bar bar no swngwi tongo. Hinkhe a swngmani bisingtwi bo tongwi manjakliya, ang je kok swngmani bisingtwi bo sawi ma rwkha. Je ang jodi bo kubui kok sakha hwnkhe ang bono nahar glak se, bono ang hamjak glak se hwnwi se bo ano dalar kok sawi hamjago hwnwi sao. Hwnkhe ang belai kheno uanai thangkha khapangni takhuk tei bukhuksong. Tamni hinkhe ang to bono sikla hwnwi se ang naharmani. Hinkhe bolo tamni bagwi ano je sikla hwnwi sakana. Tangwi bo ano kaijakya hwnwi sakana, bini bwsa kwrwi hwnwi sakana. Tangwi bo omo hai khe tini ano dalar kok sawi tini lukurokno viral khai tongkha, ani mungwi hamya kok silsai tongkha. Hwnkhe a jaga tei kaisa kok tongkho khapangni takhuk tei bukhuksong, o 16 tarikni kok. Ang bo bai agi je hamjak laiwi kok salaimani obo hairok chwng bo bai kunu se kwrwi. Bo mangsa ano SMS khaio, call khaio, text khaio. Text khaio hwnkhe tamo wngkha ang bini number no block o dai rikha, block list o dai rikha. Nang nungya kok sao ano, ang nokno proof ri mankha mo, ang block list o dajakni bagwi. Je block list o dawi tabuk block list bini ang nabo khulugwi rwmani bisingtwi a bo SMS khaima rok kwmai thangkha. A kwmamani bisingtwi ang norokno proof ri manglakha, nakardi ani kok samani jodi chaya tongkha hinkhe. Hinkhe bo ano je WhatsApp o SMS khaio, nang nungya SMS text khaio, hinkhe ang bini WhatsApp hoite, bini call hoite ang block o dai ri rwkha. Block o dai rwmani bisingtwi bo ano kono SMS hoite text khalai manliya. Hinkhe a bini bai songni nogo phaimani pore, phaimani dino no bini baini bwslani phone bai bo ano call khai hoka. Nwng tangwi ani number no block list o dai rw, call khlai di, ang tabuk Khumulwngo phaijak, hinwi ano call khai sahoro. Hinkhe ang saka, ang nwng sa ano bar bar SMS khaio, nwng sa bar bar text khaio, call khaio, hinkhe ba ang nini number no block list o dai rwkha ta, ani hinkha ta aphuru. Hinkhe bo sao, tabuk block list khuluk di, ang nwng bai kaham khe kok salaina, ang tabuk Khumulwngo phaijak, ang bai phai malai phaidi, hinwi bo Nisa Debbarma ano o kok sao. Aphuru 16 tarikni diboro o kok sao bo ano. Hinkhe ang saka do, thik ase, ang number block khulugwi rwmano, number block khulugwi rwmani pore ang no bono call khaikha. Ang bono call khaimani bisingtwi bo saka je phai malai phaidi, malai lainai je part rok nailainai hinwi saka. Hinkhe chwng part to nailiya, hinkhe ang bono saka phai malai phaidi hinkhe ani para o nono tubuwi horsa horni, horsa rok muthurwi rohorano phadi, chini para rogo bo berai nai phaidi hinwi ang bono samani bisingtwi tubui phaikha. Jat, thik ase, aboni bisingo tamo wngkha, ang bono tubuwi nukmani pore bini sorino thaichungno saka khapangni takhuk tei bukhuk song. O kokno bar bar sajak tei wngo je ang bono nugwi kaijak bwsa masano buma hai ma tongwi ang bono a kokno no kokno, a kokno kokno bar bar khe swngmani pore bo ano sao bo bwsa masani buma hinwi sao. Bo sikla hinwi puila ano sawi tini thokogwi Khumulwngo thangwi naharo. Tei kaisa tamo hinwi saka bo a jagao ang bono Khowaini simi ring hinwi bo ang bai malaina bagwi Khumulwngo phaio thong thong bazaro. Ang o kok jibono ma sama kwrwi. Ang bono Khowaini simi ring hinwi bono ang no oro Khumulwngo malai phaiya. Bo niji se ano phone khai sahoro. Bo bini bai songni nogo beraina phaimani Khumulwngo. Hinkhe bahai khe tini omo hai khe kok sisal mankha na? Bahai khe ang bini yakni rang 2000 ang khogwi chai mankha na? Bini bai song je dino ang niji sak baithang bono nogo to rohorya. Bini bai song se bono nogo talangna bwle. Bongni parani borok khe nugwi tongya da? Ang jodi bini yakni rang 2000 segwi narwkma tongkhe, bini bai song khe kaisa kok saglak khamwi ya da no? Ani thani joto proof tongo khapangni takhuk tei bukhuk song. Tai borok tabuk je Nisa Debbarma ani nukhungni thangmani pore, thangmani dino je Teliamura jora sogwi phuru ano call khai sahoro. Nini ro rang da tong, rang kisa dai rohorgra di, ani yago rang khoksa phano kwrwi, rang rok ani yago khoksa phano kwrwini bagwi ano rang kisa 1000 rohordi hinwi sao. Hwnkhe ang 1000 rohordi hinmani bisingo ani yago bo rang kom hinwi ang 1000 rohorya hinwi saka, 500 rohorwi manano nwng jesa jaga phano thangwi nwng ano Google Pay scanner na, scanner rohordi hinwi saka, hwnkhe bo saka gosika rohornai hinwi saka. Hwnkhe aboni pore rohorna hinwi samani pore bono tira rohorkha. Recording tongo khapangni takhuk tei bukhuk song. Ang o recording norokno full detail khna rwano. Norok o video no skip ta khaidi. Pura detail bujiwi ano hamya sadi. Tini ang Kubui Langma TV ni Jewel Debbarma tini ani mungwi hamya thangkha bwle. Tini ang je rang naiwi rang nao hwnjakha. Tini ang bono je ani mungwi fake news swnamkha, fake video swnamkha. Belai kheno dukhu nango khapangni takhuk tei bukhuk song. Bo phaiwi ang bono naharwi mankha na. Bo phaino to ang bo to bono naharkha na bwle. He doba na? Bo jodi ani nogo ang bono thikna ang do tubuna hinwi ang jobojosti phone khaikha na. Bo ang chuphuru sakha na, bo jodi phaiya hwnkhe ang ani nogo tubui jama khamu bono. Tubui jama khamu je Nisa kok samani kaisa phano kokni, mane ani kokni kubui kok se saya bo. Jotono se fake kok sai tongo. Hwnkhe ang bono bini bai song se bono phaina phaio hwnkhe ang bini bai songni bwskango bono bui rohorkha na nogo. Bini bai songni bwskango ang bono bui rohorwi mano. Abo tamo kok saka bo? Belai kheno khapangni takhuk tei bukhuk song, obo hairok je ani mungwi je tatal kok sawi, omo hai khe kok sawi tongkha. Tai ang bono kakna bo hwnwi saya kho, Nisano tabuk se jora tei ang kaknani hinwi je ani bukhuk bai ang bono samara tongkha. Hwnkhe a jaga bo sao je Ang bono hamjago, hamjago hwnwi saphano, bo abo bwkha bai saya, haino se saui tongo, je kirijagwi hwnwi rok saui tongo. Hinkhe ang jodi bukhuk bai saya khe, tamo bai sanai? Nwng ano jodi no ang nono hamjakya hwnwi nwng haino se saui tongo hwnwi saui mano hinkhe, nwng bo bisas bai nwng puila phaiphuru khe nwng ano siya da ang nono kagwi rwnai hwnwi, bo bisas bai nwng ano hamjagwi phaikha. Nwng ano bisas se chai maliya hwnwi sao, puito se chai maliya je ang bono hamjago hwnwi tong phano ang bono naya hwnwi Nisa Debbarma, ang bono naharya hwnwi sai tongo. Hinkhe nwng abo hai hwnwi saui se manwi tongo, hinkhe nwng puila phuru khe bahai khe ano bisas khai ani nukhungo phaikha na. Tini je nini bai song sao ano, ani nok nukhung hamya, musuk nokni sai phano se hamya hwnwi sai tongo. Full detail rwano khapangni takhuk tei bukhuk song recording khana di. Recording khana mani pore ani thani joto proof tongo, ang proof sara kok saya. Ang ri rwano. Aboni pore bahai khe amai khe ano aswk hamya dunang ani mungwi awai khaima kha social media o. Tini Kubui Langma TV ni wngwi Joel Debbarma bini background check khai naidi hwnwi sadi. Tabuk swk jora twi kebono hamya o khiklaima rok tong. Kuno ek phota phano dak da mankha Kubui Langma TV ni wngwi. Kebono thokaiwi chama rok tongkha. Tamo 2000 rang ni bagwi ang 2000 rang khogwi nini yakni ang nono buwi togwi rang segwi chawi 2000 rang chawi ani tamo manai? Ha? Khapangni takhuk tei bukhuk song, je dino bo thanani salsa swkang, bono ang ri pai rohoro. Ang bono Gaburdi bazaro thangwi, bono bini je o bokhorogo je rikutu hai, skirt hwn, tamo hwn, nakari khapangni takhuk tei bukhuk song ang sana rwngya. Je bokhorogo thubui bo je video khaimani, o rikutu hai, sari hai, skirt hwn abo tang sana rwngya, nakadi, ani kok samung chaya tongkhe. Abo sabo pai rw? Nighty sabo pai rw, koita ri pai rohorkha swngdi bono, juta pai rwkha. Je bokhorogo o je norok nugwi tongo bo video khaiphuru ri thubui video khaimani, abo a ri sabo pai rwkha, nighty rok pai rohorkha. Ri joto pai rohoro ang bono, ang jodi hwsa hamjakya hinkhe, ang bono ri da pai rohorkha mo. Tai aboni bisingo ani daisongni nogo bo ang sitogwi twi phaio. Bini busuk kwtalno naidi hinwi khatong khajak ang hamjagwi bono ani daisongni nogo habrwi twi phaio. Tai ani kaka a daisongni nogo hamani bising twibo kaka songno bo phunugwi ang tubui phaio je bini hamjwk kwtalno borok le sera chajak hinwi habrwi twi phaio. A kokno bo jodi saira tongwi mano, ha? Ang bono sitogwi tubuya da? Hingke ang jodi kangnai ja, hingke ang tini ani kaka, ani nana, ani pi, ani bai song bo ang tangwi phunuk kamo bini chehara no. Ang jodi bo bai kaijakya se hinwi saui mani tongo. Je ang kagwi se rwnai hinwi tongkha hingke. Ang tangwi ani takhuk bukhukni nogo ani kaka, ani dai, ani bai, ani pisongni nogo ang sitogwi twi phaikha mo bono phunuk kamo. Obono belai kheno uanamung sincha khapangni takhuk tei bukhuk song. Aswk mo hai rok khe ani mungwi kok hamya rok silchaui tongo. Je ang tabuk Nisano kangnai hinwi bo ani bukhuk bai thaisa kok da ang bono samani tongkha. Ha? Thikno ang puila o bono bo ano samani bisingtwi sikla hinwi ang bono naharkha. Hingke bo kaijak hinwi samani bisingtwi ang bono bo bai ang bono ang sakha, ang nwng bai kaijagwi mangala, ang le khoroksa sikla. Nwng le khoroksa bwsa masani buma, hingke bahai khe mili lainai hinwi samani bisingtwi bo ano sao, ang nono kagwi manliya, ang nwng bai phaikha hingke nwng baino tongsinai. Hinwi ang bohut bono ang rohornani chaitokha. Bohut ang bono sobo sakha, buji rwnani chaitokha. Bujiya wngmani bisingtwi rohorwi se manliya, dokho kwrwi. Ani bo bul wngwi thangkha bwle. Kubui Langma TV ni wngwi Joel Debbarma bo bul khaikha bwle. Ang ani bul na ang bul hinwi ang tabuk bul ya hinya kho bwle. Ang bul khaikha thik ase, ang bono kaham hamya cherwi ang nogo twi phaikha. Hai hinwi ang bono bo baino ang thwiyasak halok bowi kaijagwi thangsinai hinwi samani bisingtwi se bono ang saui tongna bwle. Hai hinwi ang uansugwi tongmani. Abo se tini bo tamo khaikha je ani mungwi tatal video kok saka je ang bono buwi rohoro, bini yago 2000 rang segwi narogo. Abo bomo hai kok wngkha. Abo tamo kok sama kwlai khe bo? Abo tamo hinwi je kokno sakana? Belai kheno laisima mising changkha khapangni takhuk tei bukhuk song ang. Ano aswk khe mo hai khe khlai khibkha o bwrwi. Tai ano jotono call khai saho baikha, o video ni link rok jotono roho baikha ano. Je bini oboni twiwi. Ang naiwi tongwi manjakliya, belai kheno kha yokha. Tini wngma kwrwi twi twi se wngo rok hwnwi sajagwi tongwi nini bwkha yokya rok tongno. Ha? Bono ang Khowai ni simi bono ani nogo phaina hinwi se ba Khowai ni phai phu. hinwi sai tongkha video o khe. Yang khe bwle bo bini baisongni nogo se phaio Khumulwngo. Tabuk bo ani thani proof tongo, ang recording ri rwano. Full khana di. O recording rokno khwnai naidi norok. Tai ang bwrwi rok tubui kagwi rohorjak rok hinwi sai tongo. Onek bwrwino doka rw pho. Ang bo bai je bwrwino doka rwmani, ang bwrwino kagwi rwmani, bini thani tamo proof tong? Ang aswk bwrwi namani. Kunu kaisa proof da phunugwi mankha? Je video o khe sai tongkha bo, je ang ba bwrwi tubui onek bwrwi bai tongjak chajak, onek bwrwi randi rokno kagwi rohoro naharo horsa hornwi tonwi ri rohoro nogo. Bo amo proof da phunugwi mano ano? Kunu thaisa proof da phunugwi mano? Ang jodi bwrwi tongmani tongkhe, nwng ang jodi kaijak kha hinkhe, nwng ani parani borok swngwi nai maya da? Parani borok no phano swngwi nai phaidi, ang kaijak da na sikla? Ang nogo bwrwi to tubui thwi roho hwnmani tamo proof nini thani je nwng sai manmani? Nwng proof da phunugwi mano? Thaisa kok da sai mano nwng proof da phunugwi? Bujiya sujiya bahai khe abo hai khe kok sakha na? Nwng je ani mungwi nwng omo hai khe kok sakha hwnkhe ang nini mungwi kok saglak abo hai nwng uansugo ta na? Ha? Belai kheno kha khamkha khapangni takhuk tei bukhuk song. Aswk khe mo hai khe sajagwi tongo tini. Kubui Langma TV ni wngwi. Kubui Langma TV ni owner no je Joel no haino cheng cheng aro ta uansuk di. Keboni mungwi tabuk swk jora twi hamya kok saya ko Kubui Langma TV ni je chalogwi tongnai Joel Debbarma. Buini thani khoksa khuksu mama bai cholwi tongjago. Buini kaham hamya no phunukjagwi tongjago. O buini jwngjal mai ma chaya, twi ma nwngya, hapung hatai nok je hapung hataio nok tangwi tongnai je bigra khangra rokno naituk naitukgwi tini Kubui Langma TV ni Joel Debbarma nijini pocket ni rang bai kunu income kwrwi, side income kwrwi tha thangwi phunukjagwi tongjago Tiprasa rokni jwngjal no. Abo se tini omo hai khe ani mungwi kok hamya sakha hai da? Ha? Ang nono, ang nini thani 2000 rang chawi ani tamo lab manai? Jomon ang nini thani 2000 rang chamani tongkha hwnkhe nini baisong kwrwi ja? Nini yago ang 2000 rang segwi nao hwnwi samani, nono bui roho hwnmani nini baisong atino phaijak ya da? Nono je dino ang nwng thang phuru, nini baisong nono talang phuru ang nono nogo thani hwnwi je rohor khna. Nini baisong se nono talang bole, ang nono ani bukhuk bai thani hwnwi se saka. Khapangni takhuk tei bukhuk song nakar di. Belai kheno kha khamo, omo hai rok khe tomung no tatal kok silchajak kha hwnkhe belai kheno kha yogo. Tini Kubui Langma TV ni wngwi je chalogwi tongnai Joel Debbarma khoksa khuksu lukurokni thani manjakha, mankha hwnkhe simi se cholwi tongjago. Wngya khe tai kunu lama kwrwi. Tobo Tiprasa rokni jwngjal no phunugwi tongjago. Kaham hamya, mai ma chaya, twi ma nwngya, sak hamya, bemar hamya, omo hai rokno khna kha hwnkhe thangjago Kubui Langma TV ni. Khoksa khuksa rok chubai manjano, nijini gaitheke chubai maya phano, lukurok chubamani bisingtwi da hamwi phaijano hwnwi thangwi chubai phunukjago je kubui tamo, tatal tamo. Je borokni jwngjal, sak hamya rokni jwngjal no thangwi phunukjago, phunugwi jao. Abo se tini omo hai khe je ani mungwi kok hamya silchai tongkha, ang bono buphuru ni sana, ang buphuru nahaya hinwi sakha, ani bukhuk bai nahaya hinwi sara sakha bono. Bono ang buphuru kakha, bini baisong je dino bini bahanajwkno nisano talango. Aphuru ang sakha bono, "Thik ase, norok nini nokni nini bahanajwkno talangnani hinkhe ba, talangwi koyek dini pore chwng naharano, norokno kaisa kaham hamya kok salai goro di." A kok sai rwo ang bini baino. Hinkhe tai tamo o jaga ma hinkhe kok hamya silchawi tong. Ang bono buwi rohoro, je bumani dak tongo, je bokhorogo thapra rok rwkha pho. A thapra rw hwnmani khapangni takhuk tei bukhuk song, ang swrai swrai khaiyano. Ang buya hwnya, ang buma gana ang bukha thwngno. Buphano ang bono phani buya, a bumani bisingtwi, bumani tamni karoni bukha. Abo a jaga sera saka bo. Nisa Debbarma tamni karoni bono ang bukha, a kok sera saka. Saya bo, kono dino saya. Bo je kok samani joto tatal kok sai tongo. Ani thani joto proof tongo, recording tongo. Ang screen o rwano. Norok puilani simi paithak jora khwnai tongdi o video no. Ang je dino bono buo, matro phungsa se buo. Phungsa bumani tamni bagwi bu. Hinkhe abo hinkhe bo ani nogo 16 tarikgo phaikha. Hinkhe ang 16 tarikni horo tubumani horo ang swngkha, bo kaijak da sikla, akongno to nokno puilano sai baikha bar bar. Hinkhe bo kaijak bwsa masa se tongo hinwi saiwi manwi tongo hinkhe ba bini nokni borok rok naitugwi ja tongkha chini. Bibranto rok wngwi tongkha jini. Ang to bul khai khika, ani to chaya no khai khibikha ang. Ang ani chaya no ang gosini rwkha. Haini bisingtwi bini nokni borokno call khai sahadi hinmani sana naijakbaiya, ekdom sana naijakbaiya. Kisa phano phone se yapharya ano, phone number poito rwdi hinwi saka, rwna naijakya. Hinkhe tamo khaisinai ang bar bar bono sai tongkha, phone khaidi, nini nokni borokno sahordi. Nwng sahorwi rwkhe se nini nok borok rok nono saimanwi je naitukya wngnani, naituklai tongkha na rok hinwi ang uansukha. O toksa toktwi le bothopni kwmakha hinkhe bwsano naitukjago. Omo le taisi borok. Borok jodi nokni kwmakha, nokni nokhorkha hinkhe je naitukya rok tongkha na, khuspata maya hinkhe. Haini bagwi ang bono bui phano da bini nokni borokno je call da khairwi mano hinwi sama se, ang bono kisa yaktwi sama se, ang phani bo buya, twrwk saka se bo. Thapra haini bokhorogo simi ang kisa haino phanangwi rwo. Aswk bai se je ano phungni phungtam bukha hinwi kok sai mankha je bini bokhorok mihimwi tongo tabuk phano bokhorok hamya ko hinwi. Abo boma hai kok sakha na? Abo boma hai khe kok sakha bo? Belai kheno kha yogo khapangni takhuk tei bukhuk song. Belai kheno kha sao, obtwi rok tongmungno sajagwi tongkha hinkhe. Bahai khe bo ama hai khe sanani nangkha na. Ani thani full detail tong bole recording tongo. Je bini kumui bai bo ang call khaidi hinmani bisingtwi bar bar call khaimani bisingtwi sagwi nakadi call khaimani bisingtwi hinwi sajagwi tongo khapangni takhuk tei bukhuk song ani kok samani belai kheno tension. Belai kheno dukhu nangjakni bagwi kok khuk korai tongkha, nakadi ano, ani kok samani chaya tongkhe. Ang bar bar bono samani bisingtwi last o bo nijino call ma khaikha. Abo bo sabono hwnkhe bini kumuino. Ani thani record tongo. A record no jodi nang phunukna nangkhe jodi no tei kok torwi thangkha khe ang phunuknai. Tabuk jora twi je ang o rang segwi bini yago 2000 rang segwi nao hinwi samani, a dino bo ano call khai rang 1000 sanmani abo ang recording rwnai. Tai bini bai ano, bini bai tamo saka, ano call khaiwi, "Nwng Nisano call tai ta khaisidi, Nisa bai kok ta salaidi, Nisani bwsai tongo, tabuk bo kaklaiya kho borok," hwnwi sawi tongo. Je tai aboni bisingo se ani nok nukhung hinkhe bongni musuk nokni sai phano se hamya hwnwi sai tongo. Hinkhe tabuk thik ase ani nok nukhung bongni musuk nokni sai phano se hamya hwnwi sai se manwi tongo. Hinkhe nini nahanajwk tabuk Nisani bini bai o kok sago tabuk. Tabuk Nisa to ani nukhungo musuk nok hai phano wngya swtwng. O musuk nok hai no ang bai hamjagwi tini ang bai thwiyasak tongna hwnwi phaikha na bole. Ha? Tai ani nok mwnam swnam hwnwi sai tongkha na bole. Bini bai. Ani nok mwnam swnam hwnwi saimanwi nini bahanajwk Nisa ani nukhungo ang bai thwiyasak tongnani hwnwi halok boi phaikha na bole. Hwnkhe tangwi nwng a jaga omo hai khe norok omo hai khe kok sakha na. Abo kaisa laisimi bisingsa ya da? Tai ang o Teliamura ni bwrwi twi phai po khapangni takhuk tei bukhuk song. Teliamura ni bwrwi randi no tutuwi ang thuthui ri rohor po. Abo kunu proof da ri mano? Tabuk se jotto kun kaisa proman ri mano? Ang jodi Teliamura ni bwrwi tuma tongkha khe, nwng aswk sa sawi mano hwnkhe ano proof, nini thani proof bo tongnai ang bwrwi tumani. Ang thuthui ri rohormani kagwi rohormani nini thani proof bo tongnai. Ang saka bongno khapangni takhuk tei bukhuk song je ani nogo 16 tarikho phaimani dino bini bai sono kaham khe sawi rohorkha. Ang agi khoroksa bwrwi bai hamjak laiwi chwng permanent khe tonglaijak. Tai thanglaisu ang bo thangjak, bo bo ani nukhungo phaijak. Omo hai khe thanglaisu khlai tonglaimani chwng nok nukhungo problem, kisa problem ni bagwi chwng hakchalwi ma thanglaikha, kagwi ma thanglaikha hwnwi ang bini baino swrai swrai sai rohoro. Abo se tabuk khe tai tamo hinwi saka bo, ang Teliamura rokni bwrwi tubui thuthui kagwi rohoro, lukcha bihiya hai khe kok sai tongkha. Aswk da je bukhuk tongo hwnwi hai khe kok sai mano hai ja, porman sara kunu proof da tong? Ang Teliamura ni bwrwi tutui thui rohormani kunu porman da phunugwi mano? Thaisa porman phunugwi maya, bahai khe hai khe kok sakha na abo. Belai kheno kha yogo khapangni takhuk tei bukhuk song, ang tai bisi kok saliya. Belai kheno pressure wngwi tongo khapangni takhuk tei bukhuk song. Ani bagwi je omo hai khe fake news swnamani, je omo hai khe ang rang chaiwi chao hwnmani, je ang omo hai khe buyawi bu hwnmani, bo thangma dini bini bai song se ani nukhungo phaijak hwnkhe, bahai khe ang bono bui rohorwi mankha na bini bai songni bwskango? Ha? Bono bini bai songni bwskango ang bui rohorwi mankha? Bong parani borok joto bini bai songni logi phainai, bini baini logi phainai, bong parani borok phainai, borok khe nukya da, ang bui de rohorma tongkha, je ang bini yago rang 2000 segwi narwkma tongkha na. Bahai khe abai khe kok sakha ereng ereng kokno. Kha khamu khapangni takhuk tei bukhuk song. Tini Kubui Langma TV ni wngwi keboni thani manjaya. Nijini pocket ni rang bai tini channel chalogwi tongjago. Hachal hachal thangwi tini Tiprasarokni jwngjal chukya bigra khangrarokni borokni kopal birmano twiwi phunugwi tongjago. Watwi hinya, hor hinya, hor sal thangjago tini satung khiring khiring thangjago ri hinkha hinkhe. Abo se tini ang omo hai khe khlaijakha, ang bini thani 2000 rang chakha. Nini thani 2000 rang chawi ang tamo sari jibon chai thangmano? Tini ni sano ang thanai Mongobar ni salo bo je dino thango aboni salsa swkang bono ang ri rok pai rohoro, juta pai rohoro, nighty simi no kangnwi ya kangtham pai rohorkha. Hinkhe tai ani rignai, rignai kaisa extra bono bazar ni kwtal pai rwkha ang. Tai ani nogo duita tongo rignai. Ang abo haino twi rok tuku phuru kanmani. Khe a rignai no bo ang ri rohoro bono talangwi thani. Nwng obo talangwi nini ri rok kwrwi ya, o ri rok phano kanwi tongwi gra di. Ang koi din pore nono phaiwi na phainai. Hwnwi sajak bono ang sawi ri rohoro. Abo se tabuk khe je ang bono kaknai hwnwi bo hamjakya. Bono ang ani bukhuk bai kagwi bo rwya kho, bahai khe bahai khe kok saka. Kunu kaisa proof sara bahai khe kok sara khna abo twi khe. Nwng je obo hai khe kok sawi tongo hwnkhe ang khe nono sawi maya hai da? Ani khe bukhuk kwrwi da, ang sagalak hinwi da uansuk. Haini bagwi khapangni takhuk tei bukhuk song norok je ano nisa je dino thangmani dino ano 1000 rang sanmani a recording tongo, norokno ang recording khna rwano. Tai o bini bai ano bigra khangra je luksa bihiya hwnmani Teliamura ni bwrwi tubui ang thupaio hwnmani a kokrok joto recording tongo. A recording ang screen o ri rwnai, norok puila ni simi paithak jora o video no nai tongdi, sabo kubui sabo tatal comment o, comment section o thangwi comment khlai di hai se. Omoni beparo ang yakarya bono hai se. Bo ani mungwi je omo khe fake news swnam rwkha bwle. Ani mungwi bo omo khe tatal kok sakha bwle. Bono ang yakarya. Bono ang tabuk se jora tei ani bukhuk bai kangnai hinwi se saya kho hwnkhe bole tangwi omo khe kok sakha na. Hwnkhe bini bai ano ani nok hwnkhe musuk nokni sai phano hamya, hai hamya hinwi samani. Abo norok hanai manano. Screen o ri rwano nai nai je khapangni takhuk tei bukhuk song. Ang a jaga bono kunu thaisa hamya da saka. Norok puila ni simi paithak jora khwnai tongdi. Ang screen o ri rwano. Aswk wngthung jotono no hambai. Tam bahai khe sini soi kabo? Tani tension sa? Ha? Oi, nini thani rang o, santo jani rang, santo ban kwrwi. Tamni tension wngwi tong na? Ha? Ate wngwi no. Ta bahai khe no kwrwi. Rang sa khe bahai kwrwi. Ang khe ne? Ya rang paksa kwrwi. Rohon. Tabuk nini sori bomo hai wngkha hwno. Ha? Tang bo jaga o no? Bo jora sugui kha? Telamura o. Oh, Telamura sugui kha? Abo ta tongma no. 1000 rang bai hogre. Nang thai gini 1000 rang. Rang khok tang ka ya. Pasar ho na 1000 rang gari tongo dai. Tei khna. Hello. 1000 rang ri mangla pasar ho na. 1000 tang ba. Kwrwi ma khlaiya da? Aswk phano hogor ta. Samni ro rohna. Basra ba thangwi. Ang ko ano. Call khaya ni. Ako nin bai, nin bai. Nin bai song kun sai nam le? Nin bai song kun sai nam ka? Ha? Tama? Ayo. Nga tama bo hai tomo songbo rwchap bo. Tama hai dongki rok hor ka bo tirang lai no. Amo tini borok sogwi se da chak khanai ya na. Hello. Khwna da khwna. Hello. Tang kok saya sama. Nogo thana. Nogo no. Naisa khadi mani. Chakha. Tang so wana mi si chakha hino ni bai sanga ba. Tang chuk na ko ba. Borok bai kok samsa saba. Olo sai kharwana. Tamo bo. Tamo hai kha. Tamo bo hai case test rwna na bo hai ra bukung kok hai da. Hai tamo nwng lengma sendang nono khai. Nono ang nokni nokhorwi roho. Nwng bai chwng chwng talang na bwle. Ang do nono hokna nokni. Hani hinwi. Hingke kok ta sari sari next time o. Aptwi khe kok samani chaya bujikha? Bujiya suya wansuya suya kok ta sari haji. Nwng ba ang bono nwng phaiya khe ang bono naharwi manya. Nwng bo nwng phaiya khe ang naharya khe nwng bo phai manya haji. Bujikha? Chwng kwnwi no soman. Hwnkhe tai tamo nara hai tamo bwthar kina hai kina abo kun kok dang sabo. Hwnkhe tamo nogo, nogo phaiphuru ano kun kok sai bwthar kime sa. Sala. Thuh. Thik dong ji. Ton khata? Hello. Nwng le tabuk nini bwkhao tamo hwnwi tong kha de? Ang de. Oh, no, no, ang oro tension ang tong tabuk. Ana pano. Tamoni tension nang sano? Bokhorok se phano. Sai khna rw. Ani bokhorok tension paijak. Tabuk tei tension kari ma bwla kha. Nini bai song sa ano dongki rohorwi tongkha ano, ano teibo dongki ri maya da, bini kok bai. Sala. Bwthar khe ang case rwna ma khnai da kho. Aswk. Ang jami sabo, ang jami sabo khai nang gana. Nwng call khai phano ano jala mano maya se miya. Ang tabuk jami sabo nang gana. Tei sabo tongwi khai di, tei sabo tongwi, tei 5 minute pore. 5 minute. Hello. Hello. Sade. Nwng tang khanya tai bono call khai. Ang kono dino nini bahana jono call khaiya do. Abo ani thani proof tongo. Nwng call khala, nwng call khaiya ka. Nini nahana jai line tongo, bono ano call khaiya tabuk bo. Ang kono call khaiya. Ang kubui kok sai tongo, je call khaimani ani thani. Call taram di hingka bini. Nwng call khai phano nwng kusu kwrwi hingka nwng tahani call khairok bini. Acha kok khna di, nwng ang je, ang kok khna di. Bini bwsa bo tongo, bwsai bo tongo, nwng ek kothai bo 100 basa call khai tongno nwng taram de. Tang romno kok hwnwi kha. Nini bahana jwk tangwi ani mungwi allegation. Romno kok hwno. Nini bahana jwk tangwi ani mungwi allegation de. Tamo ri? Tamo ri bolte ani tini borokno tangwi hamya sa sadi. Nini tomung da hamya, nini character tomung nwng swngno phaimaya hai de ma tong, swngbo joto jaga no wngkoi swng horjak, nini character hamya. Nwng onek bwrwino no abokhe twlang twlangwi nwng wngkoi rohorjak hwnla batpar. Batpar, boroni batpar tomung swrwngsa nwng. Nukha kono proof da rima kha no? Proof da rima, swngbo swng horjak nwng hai borok, nwng media khai hwnwi, chini khe sinima borok kwrwi diba? Nini kono proman da tong? Sinima kwrwi. Proman do tong sadi ang je ang tubui tubui rohormani. Hini ang nini bahanajwkno call khaiya, bwsano call khaio. Ar tabuk bo ani mungwi allegation. Proman tongo. Proman tongo, nwng tam proman. Nwng yang Telamurani bwrwi rokno bari bwrwi randi rokno tuwi. Nwng aswkno wngkha lupcha bihiya hwnkhe nwng bwrwi naharwi kaijagwi nwng tongmaya ra ta nwng bono nago kao bono nago kao tuwi narwgwi thwi rohor bihiya cherai. Ang Teliamurani bwrwino naharwi buphuru thokha sadi. Ang Teliamurani bwrwino buphuru naharwi thokha. Onek bwrwino nwng atwkhe tuwi kakjak phano. Nwng nukha, proof da rimakha? Nong nukhungo sabo tongnani. Nong nok goi, nong nok ba, eko sin goi nok khe haman bole, nong nok nukhungo sabo tongnani, atwkhe bwrwi wngkha kiphil kiphil thana ta. O ma, nok buya, huk buya, para buya, obo twisla lungma besaro taboro maya kisu buya. Nini thani tamo proof tong je ang ani nogo moiji tongthung tongya tobo ang mai khopsa kore je ang salo tin bela chai tongna bole. Ei, tabuk dino mai masa kebo kwrwi. Tabuk dino ke mai masa ya kwrwi, jasa kwrwi phai mai masa o. Hingke nwng tangwi ano kwrwi gwnang hwnsa? Tam thwng yang no sa. Tangwi thwngna nang nwng ano? Tangwi nwng biri bwrwi khai kibi kibi thangjak la hwnkhe na. Kani ma khe tam sala. Tangbo bini bwrwi tongo, thang phai lai sukai tongo. Eko bo bwrwi khwna ka hwnkhe bipara se phaiya no. Abo teibo kora. Bisiya nwng koijon bwrwi nang mano, koijon bwrwi nang, nwng aswkno bwrwi nang, hwnkhe nwng tangwi bono phone khaiwi nwng bono nogo twlang thangna twi khlaiya. Nini naharajwk call khai tongo, ano ang khaiya khwnadi. Nwng record thani receive ta khaidi, nwng kok bo bai kwchwk kwrwi hwnkhe nwng tang khaina khe receive khaina na. Hingke bo khe tangwi ani mungwi allegation. Phone khai khe nwng khe tang receive kok, receive khai kok sano na. Tangwi ani mungwi allegation rwna nangsa bo. Nini tomung si sitra hwnkhe. Tamno tomung sitra ni proof da rimakha, naharajwk ang nahaya da hinwi sakha. Nini naharajwk ang naya da hinwi sakha bo tabuk. Tamgwi nini nukhungo botongma kok sa, nini je jaga nini ma phai tongo hwnkhe. Ang bukhuk bai ang bukhuk bai chong buna hinwi phaijak se, bota goro bwrwi khwna ka hwnkhe, piprai si phaiya no. O jaga no bahan buna hwnkha bo nai. Ha? Ani bukhuk bai ang Buhang bwthai, buhang bura ha ko khakrai bwthai de bo. Ha? Na. Nwng abono hamjakya hwnkhe nwng bono wngkha ya hwnkhe hamjakya hwnkhe nwng tahani receive khai, tahani call khai nwng bono tahani twla. Ang bo thwino malaina phaidi hwnwi no ja wngkha saka. Nwng hasa hamjakya hwnkhe nwng tahani bono wngkha twlang thangpai. Bo phaiwi ang twlang makha. Tahani na phai bono. Bo phaiwi ang twlang je makha sadi. Bap, nwng na phaiya khe bobo thangya. Nwng na phaiya khe bobo thangya. Bo phaiwi ang bo phai nahari maya. Ang thai nwng naiya hwnkhe bobo thangnai thangya. Nwng to twlangya hwnkhe bo khe bwrwi thana kho. Bo phaiwi ta twlang na bole. Bo bini bai se naro thwino thangkha. Nono aswk jora na phaidi hwnkhe nwng ang nono hasa hamjakya, ang nono tus tuya khe bo khe bwrwi thana kho. Ang bono tabuk, ang bono hamjakya. Nukya borok bwrwi thana kho bo. Bwrwi thana kho. Ang bono nahaya da hinwi sakha tabuk. Kothai bo, ekta bo phone receive, phone khai tongtho nwng receive ta khaidi, wngya khe nwng si bejal khunai phiya. Hingke bo tangwi ani mungwi allegation rwkha. Ani yang jongto te bo ano ani mungwi hamya sajak bo. Tangwi ang ka sajagwi tongna? Ha? Ang sajagwi tongna, nini tomung se hamya khe nwng tang sajak la. Ang tomung hamya khe nwng tangwi call receive ta khaidi, call ta khaidi hinwi sasa. Nwng tang sajak. Tangwi sana nang bo ano. Tamni twiwi bo sanani nang, ar ani mungwi tangwi bo social media o rwnani kok sai tongsa. Hingke nwng abo, nwng nukte twi nwng saya tongna? Nwng hingke saya tongna? Nwng bai thujak chajagwi no bui taisa nila khai tongna ta. Oh, tabuk ang onek bwrwi no nwng atwi khai khaiyo, duka riwo. Nwng taisa nwng no nwng kaham wng tongnani. Ang je onek bwrwi no thujak chajak hinwi bai khe saima. Nwng nini kon proof da rimano norok? Report manjak, nini bo report manjak, chwng bo jeswk hachalo phano tongdi, nini bo chwng jotono chwng horo, nwng chwngno ka aswk tong koi de hai ma tongna. Report manjak nini bo chwng onek jaga, onek jaga no chwng bo phone khaiwi chwng hojak. Nono ki sinai kwrwi? Nono ki sinai kwrwi? Ano siniya hinwi saya kho ang nono do. Nini thani sini character bo bui no swng nai khe sini character bo bui sai mano, nini character no bo swng joto jaga swng nai khe nini character bo sai mano. Tamo sini yang ni wngkok khai nong ayang thanai wngkok nai kwrwi, sai manai kwrwi, nwng aswk swng no wngkok hai ma to. Tabuk, bakpar, tabuk ano nwng bakpar hwnkha na? Ar nini bahanajwk call receive ta khaidi hinwi sakha. Ang call receive ta khaidi, call receive ta khaidi, bo eksa pha phone khai tongno call receive ta khaidi, nwng ek kothai bo bai kwchwk kwrwi hwnkhe nwng ta receive khai kok sana na. Tabuk nwng busy ko log ko khiklai se tongna nango nwng. Hwnkhe bo ani mungwi hamya sana khe? Bo bai kwswk kwrwi hwnkhe nwng tang bini call busy khai ridi. Call hamya jaga call busy khai ridi. Ang bono bo jaga ang hamjakya hinwi sakha bo nini bakhnajakno. Ha? Nwng aswkno hamjak tongkhai, nwng ma nwpha hin tongma jagao. Nwng jobo, nwng aswkno jani tongkhai, chwng tuna nai tongphuru, nwng nongni isa, twlangna khe twlangdi, tongna khe tongdi. Nwng aswkno jani tongkha hwnkhe, nwng o kok sana nang bwlasa. Bono tini twlang manglak. Ang nongno tam sai rwkha. Ang ani nogo tonina ang si hamjagwi tongo hwnwi o kok tang saimiya. Ang nongno kok tang saimiya na. Norok ano kok sana sujuk rwkha. Norok ang kok sai tongo, norok bachai sana bwle. Ha? Nongno ani bahana wng ai phano nini tomung chamung chwng nukhaini borok sai mano. Nini poribaro nukhaino chwng chini bwkha thwi thangkha. Atwi jagao chwng jeswk phano wng kongthung chwng atwi jagao toniya chini borokno. Norok to gwnang bwle na? Tongna se jaga kwrwi. Nok bo mwnamani, mwnamani wngma twang nwng nwngwi, bwrwi twi twi thupaima jaga bwle abo nok mwnam se, swtwi bura bahai bahai abo, abo a jaga sab tongnani.